Hubo un tiempo en que el mundo se miró a sí mismo por primera vez. Los océanos ya no eran fronteras, sino caminos que unieron destinos. Una lengua, una fe, una historia compartida comenzaron a entrelazarse sobre las olas. Desde las tierras del sol naciente en Europa hasta los vientos del sur en América, una misma voz comenzó a hablar, la voz de la hispanidad. No fue solo un encuentro de mundos, fue el nacimiento de una nueva civilización, un lazo que sobrevivió al tiempo, a las distancias y a la historia misma. Porque más allá de las banderas, nos une una herencia, un idioma y un espíritu que aún late en millones de corazones. Esto es la hispanidad, cuando el mundo se hizo uno. La hispanidad no es un pasado que mirar con nostalgia. Es una herencia viva que aún late en nuestras venas. Nació del encuentro de dos mundos, de un puente tendido sobre el océano, no para destruir, sino para crear algo nuevo. Mientras otros imperios se expandieron para saquear, el nuestro lo hizo para enseñar, construir y unir. Los franceses llevaron su revolución, los ingleses su comercio, pero los hispanos llevaron su alma, porque la hispanidad no se midió nunca en oro, sino en fe, en lengua, en arte, en la semilla de una cultura compartida que hoy se extiende desde Tierra de Fuego hasta California. Una lengua que nos une, una historia que nos hermana, una identidad que ningún siglo pudo borrar. Ser hispano es pertenecer a una civilización que supo mirar al otro y decir: tú también formas parte de esto. Es entender que el poder sin alma se pudre y que la verdadera grandeza no conquista territorios, conquista corazones. Por eso, cuando se habla de imperios, el nuestro no fue solo de espadas y galeones, fue de templos, universidades y catedrales, de poesía, de fe, de música, de idioma. Fue un legado que no acabó con un rey ni con una guerra, porque sigue vivo en cada palabra que pronunciamos, en cada historia, en cada nombre, en cada voz que habla español. No hay imperio que dure para siempre, pero hay culturas que nunca mueren, y la nuestra aún está viva. La historia de la hispanidad no comienza con una conquista, sino con un sueño. El sueño de unir mundos separados por océanos, de llevar la fe, la palabra y la esperanza allí donde el horizonte parecía no tener fin. Cuando las velas de las carabelas se hincharon por primera vez, no lo hicieron solo con viento, sino con una idea, que todo hombre, sin importar su origen, tiene un alma y una dignidad. Aquella travesía no fue el viaje de un imperio, fue el nacimiento de una nueva humanidad. Desde los reyes católicos hasta los primeros misioneros, desde los sabios que dibujaron mapas del nuevo mundo, hasta los que enseñaron a leer a los hijos de pueblos lejanos, cada paso fue una semilla de fe, de lengua y de cultura que germinó en América, en Asia y en África, extendiendo un mismo latido que hoy nos une. Mientras otros imperios levantaban muros, nosotros levantamos templos, escuelas y ciudades. Donde otros imponían su poder, nosotros ofrecimos nuestra lengua y nuestra fe, porque el alma de la hispanidad no se impuso, se compartió. El mestizaje no fue una herida, fue el comienzo de algo nuevo, una civilización nacida de la mezcla, del encuentro, del respeto y del amor. De ahí surge lo que somos, pueblos distintos, sí, pero hijos de una misma raíz, herederos de un mismo espíritu. La hispanidad no se conquistó, se construyó. Han pasado siglos, pero el eco de aquella historia aún resuena en nuestro idioma, en nuestras calles, en nuestras costumbres y en el alma de millones de hombres y mujeres que, sin conocerse, comparten la misma sangre cultural,
22 naciones, un mismo idioma, más de 500 millones de personas que piensan, sueñan y aman en español. Esa es la verdadera conquista, la que no pertenece al pasado, sino al presente que respiramos cada día. Porque la hispanidad no es una fecha en el calendario, es una identidad compartida, una cadena invisible que nos une a través de los siglos, hecha de lengua, de fe, de historia y de destino. Y sin embargo, hemos dejado que esa unión se debilite, que la distancia, la política o la indiferencia nos hagan olvidar lo que realmente somos. Pero cuando un hispano mira a otro, aunque viva a miles de kilómetros, algo dentro de él se reconoce. Porque somos parte del mismo pueblo, nacidos de la misma raíz y herederos de una misma civilización. En un mundo que se divide cada día, nosotros ya supimos unirnos una vez, no por conquista, sino por fe, por cultura y por corazón. Y hoy, más que nunca, el mundo necesita esa unión, no para dominar, sino para inspirar, no para recordar un pasado glorioso, sino para construir un futuro común. Si los pueblos hispanos se unen, no hay océano que pueda separarlos, ni fuerza que pueda detenerlos. Porque la hispanidad no pertenece a un país, pertenece a todos nosotros. Es la promesa de que, aunque el tiempo cambie, seguimos siendo uno. Porque mientras exista una palabra en español, una canción que cruce el mar, o un corazón que sienta orgullo de ser hispano, la hispanidad seguirá viva. Podrán pasar los siglos, podrán cambiar los reyes, los mapas y los nombres, pero lo que nació de aquel encuentro no muere. Porque la hispanidad no fue un imperio, fue un milagro. El milagro de millones de almas unidas por un mismo idioma, una misma fe, una misma forma de mirar el mundo. Nos intentaron dividir con fronteras, con ideologías, con silencios. Pero hay algo que ningún poder ha podido borrar, la fuerza invisible que nos une. Somos herederos de una historia inmensa, de navegantes y poetas, de soñadores que cruzaron océanos, de pueblos que mezclaron su sangre y su destino para crear algo que jamás había existido antes. Una civilización mestiza, universal y eterna. Cuando el mundo olvida quién es, nosotros debemos recordárselo. Porque fuimos la voz que unió continentes, la lengua que abrazó culturas y el corazón que nunca dejó de latir. Eso somos. No una nación, no un pasado, una familia, un pueblo, una herencia que no se rinde. Y mientras quede una palabra en español, un niño rezando en nuestra lengua, o una bandera que se eleve al viento del mar, la hispanidad seguirá viva. Porque la hispanidad no es ayer, es hoy. Y su destino aún no ha terminado.